បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទនៅក្នុងវីដេអូមួយនេះខ្ញុំបាទនឹងធ្វើវីដេអូតាក់ទងទៅនឹង vlog ទៀតវីដេអូថ្ងៃនេះគឺបញ្ចប់តែម្ដងតាក់ទងទៅនឹង vlog រឿងឬក៏ vlog ផ្សេងៗបាទនៅក្នុងបងប្អូនមាន comment ហើយនឹងឆាតសួរបាទគឺគាត់ចង់ឲ្យខ្ញុំធ្វើវីដេអូតាក់ទងនឹងគាត់ថាអីបានជារឿងខ្ញុំផុសច្រើនដែរតែអីបានវាបញ្ចេញវាបង្ហាញតែមួយ page បាទគឺសម្រាប់វីដេអូនេះគឺសម្រាប់បងប្អូនដែលគាត់យក template ខ្ញុំទៅណាហើយគាត់ផុសទៅចេញ page របស់វារួញវាខ្លីវាចេញបែបនេះណាគឺវាចេញមកតាមប្រមាណរឿងអញ្ចឹងទេណាប្រមាណរឿង7រឿងអីអញ្ចឹងណា1 2 3 4 5 6 7អីអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែរឿងផុសច្រើនណាស់ហ៎បើយើងចុចមកនេះទៀតវាចេញមកទៀតណាអញ្ចឹងគឺយើងមានដំណោះស្រាយសម្រាប់ឲ្យធ្វើវាហើយតើយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចបាទគឺនៅក្នុងខ្សែវីដេអូមួយនេះខ្ញុំនឹងមានពីរចំណុចសម្រាប់បង្ហាញបងប្អូនផងដែរគឺចំណុចទី1គឺតាក់ទងនឹងការកំណត់ page រួញឲ្យវាមានប្រតក្តីដូចដើមវិញគឺដូច page នេះគឺអញ្ចេះអបាទគឺវាឲ្យមានរូបភាពពេញជាច្រើនរឿងហើយចំណុចទី2គឺយើងធ្វើការប៉ោះជាមួយនឹងរឿងបាទរបៀបប៉ោះរឿងជាមួយនឹង Facebook Daily Motion YouTube និង Google Drive បាទការប៉ោះគឺយើងមានពីររបៀបគឺប៉ោះទី1លក្ខណៈជារឿងភាគប៉ោះទី2គឺយើងប៉ោះជាលក្ខណៈរឿង single ពីរនេះគឺវាមានភាពខុសគ្នាបាទកូដគឺវាមាននៅទីនេះបាទកូដនោះគឺវាមានខុសគ្នាអានេះកូដplaylist ហើយមួយនេះគឺកូដប៉ោះ single ណាវាខុសគ្នាអញ្ចឹងណាបើយើងប៉ោះរឿង single មួយរឿងចប់មួយម៉ោងជាងអីគឺយើងប៉ោះអានេះគឺវាស្អាតជាងណាបន្តិចទៀតខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូននៅឃើញអូខេអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលកត់page រួចណាគឺរឿងយើងច្រើនណាស់តែយើងឃើញតែប៉ុណ្្នឹងឯណាយើងផុសផាយជា100រឿងឬក៏30 40រឿងតែឃើញតែប៉ុណ្្នឹងមក page ឬក៏មកខ្លីបន្តិចអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងយើងចូលទៅកាន់ layout បាទយើងចូលទៅកាន់ layout របស់យើងមកហើយបន្តមកទៀតយើងចូលកាសមកខំហើយយើងរកពាក្យថា block ប៉ុស block ប៉ុស gadget ហើយយើងចុច edit វានៅពេលនេះគឺបងប្អូនអត់បានកំណត់នៅទីនេះ number of posts on main page អញ្ចឹងគឺកន្លែងហ្នឹងគឺយើងត្រូវកំណត់មានចង់ដាក់ប្រមាណឥឡូវយើងចង់ឥឡូវហ្នឹងអ្វីដែលបងប្អូនឃើញហ្នឹងគឺមាន7ឯណាគឺមាន7វីដេអូអញ្ចឹងយើងមើលទីនេះគឺវាមាន7វីដេអូ7ដែរណានេះគឺវាមាន7អញ្ចឹងគឺដោយសារយើងកំណត់កន្លែងហ្នឹង7អត់មានបង្ហាញតិចអញ្ចឹងឥឡូវយើងដាក់24ណាហើយតមកកន្លែងនេះយើងគូសទុកថាពីនេះមកហើយយើងក្រៅហ្នឹងគឺយើងគូសធីតវាចោលទាំងអស់កុំដាក់អីហើយតយើង save ហើយយើង save arrangement បន្តមកទៀតយើងធ្វើការ refresh វាបាទយើង refresh ដំបូងឡើយវាមានតែប៉ុណ្ណេះទេអញ្ចឹងយើងនឹង refresh វាតែម្ដងអូខេបន្តពីយើងធ្វើការ refresh ណាយើង refresh វានឹងបង្ហាញជាមួយនឹង24 វីដេអូគឺយើងមើលមកខោមកឃើញវាឡាយបង្ហាញតិចទៀតហ្នឹងគឺវាបង្ហាញច្រើនតែម្ដង24វីដេអូឃើញហ៎អញ្ចឹងដោយសារយើងអត់តាមបានកំណត់នៅទីហ្នឹងហើយមួយទៀតសម្រាប់បងប្អូនដែលកត់ប៉ោះរឿងណាបាទបងប្អូនតែងតែចូលមក vlog ខ្ញុំគឺមានប្រតិកម្មលោតឲ្យវីដេអូ play auto បែបនេះទេបាទគឺដោយសារតែយើងសម្រាប់បងប្អូនដែលកត់អត់បាន monetize ជាមួយនឹង adsense ក៏ដូចជា monetize ជាមួយនឹង network scene បងប្អូនអាចធ្វើបែបនេះបានគឺអាចរកលុយបានដូចគ្នាបាទគឺយើងរកតាម daily motion គឺយើង upload ចូល video daily motion ហើយយើងយក m មកទីហោថាខ្ញុំយក m ឬនេះណាឬនេះអញ្ចឹងខ្ញុំយក m ពី web daily motion មកយកមកដាក់នៅក្នុង blog យើងដល់ពេលដែលគេចុច play វានឹងចេញពាណិជ្ជកម្មហើយណាវានឹងចេញពាណិជ្ជកម្មបែបនេះហើយនោះយើងនឹងទទួលបានលុយតែម្ដងរាល់វីដេអូទាំងអស់ដែលយើង upload ចូល Daily Motion ហើយយើងយក M ឬក៏ link នឹងយកមកដាក់នៅក្នុង website យើងវារាល់ការ play វានឹងចេញពាណិជ្ជកម្មនោះយើងនឹងទទួលបានលុយហើយការបានលុយហ្នឹងវាមិនបានជាច្រើនទេម៉ានទេតាមខ្ញុំសង្កេតខ្ញុំទើបតែដាក់ដែរហើយខ្ញុំក៏អត់ដែរសៀតដែរគឺខ្ញុំ
ban thay vì pi pon pram roi bìu ban đập mùi sen là pi pon pram roi bìu ban đập mùi sen mà khai bị bột ở mặt đó chế ta đã đã tấu vì pro dương đọc non để lấy mưa sân vì mình yêu ai đã video rừng thoải thoải ấy vì mình bật vì mình khâu ấy nhá vì mình sau khâu chìm sau bật vì policy và vì mình sau tăng răng ok chẳng ca cầm nát thì mùi nó phê ở đâu ấy vì đa bật cận đấy cứ dương ban cầm nát vì rụi hái và cứ việc trình bệnh đấy cứ việc đa thò mặt đá hay hay được chứ nãy cứ như mình chọn một cái line chuẩn lệnh phải cái đuôi nè hay ca po có đôi cái nhẹ đấy mà ca po cứ như trâu po thì họ thà à dân chỗ tập po cứ ro po từ đó cứ như mình dân trâu po bẹp đi đầm bay cầm ở biểu đuôi mà cứ như thì họ thà dân po dân vô rụp hẹp máu đó ca po nó cứ bị mình thì họ dân vô pha là thì họ thà dân vô rụp này cho đó. Dân vô rụp nắng chẳng ca phong đập bếp bóng ôn bóng cứ đã rùm chẳng mà này chẳng cứ dừng tạo đại lạc hay dừng chạy nó tin này insert jump break đầm bay dùm ôi về phép rùn rồi bóng đừng ôi cứ dừng phong bẹp nâng hay cứ dừng tạo chạy bẹp nâng hay dừng miên phong movie phong movie chá lạc màu cầm ôi về rùn phép hay kì đầm bay ở phép nâng bia lột bàn lò chẳng cái lạnh nó cực trong bắt bỏ tế nhưng bằng hành thường tại bản năng tế hay ở chân mùi tiết cư dương ở châu được ca bỏ hình dương miền cột bia bà cột nó không bóng ôn copy bậc chứng có miền cột chẳng này nữa bà cột tìm mũi cư thì họ là dương dùa này tập bỏ dương dùa này tập bỏ anh ấy xâm rạp rương xin gó nữa lại bỏ mình cho chúng trong bằng hai nhà câu ti ở pí ti mày vô ti môi cho chúng dân phó về dự lệnh nạ rừng xin gò ti hó nữa lại lòng trường xã phạm lý hứa chẳng mớ thật tao về miền ở rụp riêng như mày lo dân refresh về mối mấy nó cười này nó dược xạ chạy bởi dù em ớ vì chênh lẹ cả nạ thùm chăng nó bằng phổ này cứ vừa chênh thùm chăng nít đời xa tao khăn nạ đến tôi chạy hay mùi tiết nó cứ ở bởi dương mùi tiết nó cứ cột mùi này và cột mùi này cứ cột lẹ cả nạ playlist đấy mà cứ ạc xạ tế vì miền ở nâu bởi dương phô rương xin có cứ vừa ạc xạ tế vì mình vừa chênh mơ hẹn đôi miền ở thì chính mất đôi chỉ miền chị ạ chính máu bia chị ạ nhớ đó bà cô nó cứ chính mình chị ạ nhưng phong mà rương này bên tái vì nó chính mà cần cần nặng chị ạ bia cọ mỡ chúng tôi bị sát đôi em mùi đi anh ấy bị chính máu bia pin chẳng tem đòn bà đôi xa ta đánh khmao khmao đi bia bị đổ ạt pin á vì cái cả pin chẳng ăn được chính mình chẳng chẳng dừng ai phong bán bà dự án dựa cột nà tập hợp của bạn ấy hay bóng ổn ách copy việc cho mọi các bạn ấy bảo mình bà mình bạch ở tiền được lô tế và cứ dựng ảnh khẩn là dù phép xóa mọi đội dùm phép của mình chắc cứ vì mình cột sạm khẩn là chùm nụ bảo mình chết tế cho một đại linh được khẳng cổ mọi dự đơn lô tế mà đoàn bà cứ cột ní bà cột ní anh ấy mình ở dựng phó rừng xin có hay là cột lơ ní dựng phó ở lẹc nạ playlist mà playlist viết cứ bần này mó mà rừng ná bảo ổn đăng ấy anh chắc dựng bằng 2 phí được biết được cả bọc rương quanh đó anh chắc bóp ôn hai chìa bóp ôn lắp hai dựng đăng ấy nữa chắc cáp bó rương chìa lẹ nạ playlist cư dương miến anh ấy chìa lẹ nạ playlist tiêu hoa thay dựng vô em đi Facebook máu tiêu dựng vô em đi Facebook máu cư dương Facebook cư dương cho tục căn Facebook cư dương đăng ấy dương tiền dụng video dương mạnh dương trong bàn video máu cư dương upload cho Facebook này chẳng dương thổ ca vô link dựng ở em Facebook tế cứ dựng vô link và thì họ thay dựng vô này cho nó dựng đã màu đam mó là dựng cho show you all tâm mất tiết cứ dựng này dựng phải về một lại đi mó chụp nụ môi mó làm bây chìa tìa hó hay dựng vô tại ID về tế hay dựng vô tại ID về tế Facebook dựng vô tại ID về tế hay dựng mà chụp nụ nó cố tì này nó cố tì này hả phải chỗ hay dùng thỏ mơ đá một lại viên đăng viên www ấy kia nắng Facebook
com slash video đang em đang ở đang bạn điện ai đặt bàn tay bật lên để trên link ở chat tế ở thầu thân y tế dương thầu đặt link trên màn hình nhé anh chắc nằm bây giờ dương đặt playlist bán anh ấy màu video nó thì họ ra được một phe anh chắc dương đặt được pi phe dương cần copy cho nó này dương copy ở miền thì nó hay dương đặt phe pi cần một năng nó hay dương thì họ tha dương từ vô ID vì Facebook chẳng thì nó bà hướng xem thì chẳng nè là này thì họ này dùng máu này dùng copy máu nó thì ra hướng phép xin xin tiếng hay dùng vô tập lệ về dùng vô tập tôi như thế anh nói dùng trong phát video luôn ai dùng trong copy website kia là này chẳng dùng phép chỗ máu thì họ đang vô tập học đi bàn bị phép và tay lại nó dùng đôi nón chơi nè thì ra rừng ấy rừng ấy và patch này cho máu rừng rừng ấy cho máu dùng đô là hộ nón chơi nè hay là nếp hiệp mùi phép pi nhưng màu EPI phép mùi phép pi nhưng màu là có đăng một bàn này anh chẳng dừng vô tập bỏ mình thì họ lại mình đã nhưng lúc mình cháu xin có một vi xin có cháu hay nhưng mà chân đồ đòi cầu thầm mây playlist mình nhé anh ấy dừng bàn pi phép bàn pi phép anh chẳng dừng xa preview với em ớ bà dương khởi nháy nhưng mà phía anh mà phía nhưng mà phía dương ạc lại ạc lại nít nó cứ dùm nón chương lại nịa bà cứ ạc lại được chăm ỏi đồ nó cứ lại nắng hay lại nít phía nó cứ vía bà chắc dương xa chạm viên ớ chạm cao đây để xa dương preview ok chắc dương bỏ dương update viên ớ ok dương refresh mình bạn ở bên đó mà dương trong phó video luôn anh cứ dương phó bẹp nắng là đi màu nè đi màu video điện á ở lại playlist màu phía màu phía nhân màu hay giờ này cứ dập ca phó nó không Facebook nè chẳng YouTube có văn khóc nè đáy YouTube dương châu được can YouTube mà dương chẳng dọa à bà dương dọa link và kia lớn ấy cứ dương ảnh đăng thang link nâng thầm thôi dương mạng epic là tao được khóc á anh chẳng mà dương chẳng mọi khóc dương chạy xe hay tạo máy dành cho tin đi hai dương chạy về nó lưu với những copy nó hai dương dựa mà nó thiệt bởi dương cứ dương dựa mà phê về được tin đi ok tạo máy tiết cái dương copy trùm http https nó một đoàn thùm lệch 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 sâu ní vì khẳng khẳng mộc mình cái đó hay dương cho một câu tìm mối cứ dương dương phép hình nợ tình ấy và lại đi nó thầm sâu nâng máu được nha ta mà tiết cơ dơ copy code đang vô tập hóa chia lẹ cả nạ ở anh ấy chia rương single tế cơ dơ ở toàn đại chia playlist đấy và chẳng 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 cho được cảnh bóng và dơ thì hóa nhầm đại chỗ nhóm phải chốn hay nhóm update bạn tạo mắc nhóm view blog bạn nó pin nữa cứ lại này dựa đã rụp tên chẳng về chạy màu cả nạt cho dựa xạo dù vừa mà nhớ cứ thà dựng phó tấu ta mà cậu này cứ kháng crom mình nhé cứ bị chênh bẹp đi nhé cứ bị xạo bị chênh mốc pin tên đoàn là dựa xạo play và cứ việc trình pin chẳng á nó ca po ở do em bị YouTube do mà đã lừa website và giờ hay chia lẹ cả nạ playlist cứ mình không nghe thế mà cứ giờ còn tại do liên nắng do mò chân nuôi nó tin này chân nuôi nó tin nắng máu chân nuôi nó tin nắng thấy ô tụi bao nhiêu bật off bật không ok tạm bây giờ thật máy dương vô à linh mình đang máu và cứ bánh mình đó dương vô đặt thầm phần này tế dương vô một penalty này nhé dương vô penalty này thầm đi máu dương phê châu là hai tạo bản thiết cái dương bờ dương miên phía vip phía dương copy được khen máu hãy đặt copy thầm phần đang máu
dùng đã chia pi phẹt màu dùng to cho máu một phẹt mũi phẹt pi cho máu còn lại nhận phẹt máu đã chúng nó chơi ok ta mà tiếp như thầu vô về tổ pho tham đa chẳng máu được cái này dùng bây giờ anh đi nhưng mình bằng hàng tí cứ dùng thử đoạn bồn chẳng còn là dùng copy vô tổ pho đó tham đa ok bạn chẳng ca pho nó cứ dùng pho web nó hay chấm pu Google Drive nên thị trấn kê chờ là đã vô trên bì Facebook thế hay chẳng video nó cứ nhưng mà đôi chỉ ở hai mọi vì vậy chẳng ai chả hay ok chẳng xem bạn ôn test nào video này hay complete cho subscribe hay nâng like phong hay bật sân chỉ miền dùng ngon là vậy trong su rồi cái trong nhóm thua video bằng hai bật su mở comment càng cầm hay chia sẻ xong complete cho like nâng subscribe phong này hay Akun semangat kata dan tes na video ini. Masuk akun. Bye bye. Sok sebaik. Semangat lo pang daya.